Komisaun Funsaun Públika rekoñese profesór sira ne'ebé reforma ona, balun governu seidauk halo pagamentu retroativu tuir sira-nia eskalaun no grau. Komisáriu Komisaun Funsaun Públika Anita Tavares rekoñese katak profesór sira ne'ebé mak reforma ona iha fulan Janeiru tinan ne'e, balu seidauk hetan pagamentu husi Ministériu Edukasaun, tanba ne'e Komisaun Funsaun Públika sei servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun no Ministériu Finansas atu haree profesór reformadu sira ne'ebé seidauk hetan retroativu. Iha balu ke prosesa, iha tinan kotuk ita prosesa por volta de 700 e tal, mudansa eskalaun ne'e halo pagamentu, inklui mós ba profesór sira ne'ebé ke reforma. Maibé loos duni ida rua la iha ninia prosesu ne'e. Entaun, ida-ne'e ita haree took, tanba ne'e direitu, ita haree took sei ko'alia haree sei ministériu para atu nune'e planu halo didi'ak, para atu ema nia direitu sira-ne'e nafatin ita haree, para atu nune'e nia labele lakon. Iha profesores barak mai husu tuir ida-ne'e, oinsá ami reforma ona, maibé ami-nia direitu ida-ne'e, ida depois ida-ne'e sei haree, tanba depois sei servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ho Finansas, para atu nune'e ho Seguransa Sosiál, para atu ema nia direitu ne'e sin ita bele haree. Ita la promete, mas ita buka meius posivel hotu para atu haree ida-ne'e. Sin. Sin, não, 700 e tal, ne'e la'ós de'it ba profesores sira be reforma maibé kahur, ne'ebé sei identifika didi'ak fali ba profesores sira ne'ebé ke reforma tiha ona maibé sira-nia direitu ba mudansa eskalaun ne'e. Loloos, por ezemplu, momentu ne'e nia reforma ho eskalaun 5 ka 6 karik, talvez nia ho hela eskalaun 3 ka eskalaun 4 ka, ita sei haree fali identifika didi'ak para atu bele rezolve ida-ne'e mós. Komisária ne'e mós informa katak pagamentu eskalaun no grau iha rejime la iha problema, maibé pagamentu retroativu ba profesór sira mak durante ne'e hasoru problema. Problema liu ne'e mak iha profesores sira ne'e, tanba ohin ha'u dehan mai husi kedas ida be akumulasaun de saida, rejistu de avaliasaun ne'ebé ke boot, tinan hira sira vakum tiha, tanba sira halo avaliasaun, sira sei ba disemina, entaun ida-ne'e mak halo ema avansa tiha ba tinan oin ne'e, loloos paga ba tinan oin, ida-ne'e ba fali kotuk. Ida-ne'e mak orsamentu mós tenke, com certeza, loloos planu ne'e mak planu ba oin, orsamentu. Loloos tau fali osan ba, maibé ida-ne'e mak realidade. Tanba ida-ne'e mak tenke haree didi'ak, katak prosesu ida-ne'e la'ós foin akontese. Mai kedas husi tinan sira uluk ne'e. Tanba ne'e mak akumulasaun ne'e tenke halo retroativu, boot, be para atu halo pagamentu. Ne'ebé ita tenke, ami mós ko'alia di'ak, lista fó ona ba iha ministériu para verifika i nune'e sei haree hamutuk para atu bele propoin hodi iha orsamentu para hodi halo pagamentu ba, inklui ba sira ne'ebé ke reforma ne'e, sin. Tuir dadus Komisaun Funsaun Públika rejista profesór 2000 resin, mak Ministériu Edukasaun seidauk halo pagamentu retroativu tuir eskalaun no grau ne'ebé mak sira hetan. Lamberto da Silva, GMN.